Time na with pork cubes. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Liver Aid Silamarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Sige ko kuya po Nems ang refresh kan sa tuyang internet. Pero gariwara kita ki wifi connection. May internet po dyan sa imo kuya. Dari tiglalansi na naman ako kainiong. Bago ka nga Angel magbakasyon, ano po digdi lalansi yung takang una nga digdi ngayakan computer sa laog kang booth kan DCGB. Ay, igo mananggad kuya Nems ki ano, igo mananggad ki internet, pero digdi sa kuyang computer sa kuyang right side. Wara ako ki ano, paligad kuya Nems po na ipa public service and internet connection kaining PC digdi. Takaso bago pa ako nagre-refresh, wala po ni na nagluluwas na information. Maray na pagkauto po sa gabo sa nakantaway sa indang mga harong. Uy, kumusta po tabi ka mo? Ano lamang tabian sa inyong pinagkakabisihan dyan? Aldaw kita ngunyan ni na Sabado. Espesyal ining aldaw ngunyan sa satuyang mga pag-iribalig di sa OKFM. Dahilan ta ngunyan na pag-aldaw. Ikakasal. Bako ako. Si Ate Vic, si DJ Toyang, tapos si SM Sugar. Kaya, congratulations po sa Indo Ate Vic and SM Sugar. At siya na hapon iyan. Pero medyo huruhalawig Kuya Nems ang reception. Kaya, taong bahay muna tayo Kuya Nems. Best wishes dyan. And nagkaperang porosyon digdi sa probinsya Canalban. An wara po ni na supply ni na kuryente. Paguna ko Kuya Nems, so digdi sa tuya, pagpalsok day na bumalik tulos. Di ko pati maapudan si Angela Joy. Tanag video ko lang ako kasubago Kuya Nems, naka-makeup na si Angie. Maray na pagkauto sa mga friends ta dyan sa ano po digdi sa Albay Electric Cooperative. Kumusta po tabian na kuryente dyan sa indong lugar? Igwa lamang ki, ano po digdi, igwa lamang tabi ki supply. Nahiling ko, may mga, ano po digdi, may mga lugar digdi po na pigpaluwas na abiso kan Albay Electric Cooperative. Kuon ka subagong alas 6 nin pagkahapo, o alas 8 nin pagkaaga. Sagod po alas 6 nin pagkahapon, magkakaigwa nin interruption. Dahilan ta, magkakaiga po sindanin line na clearly. Maray na pagkaudto kay Ate Brenda Flora. Hay, ngunin ko yan si Ate B. Nasa lamyardahan na naman. Maray pa ining agom ni Kuya Nem. Sa sigis na po ang lamyarda. Gari perming nakakaruray kong sain. Ate B, ingat-ingat lang po sa imong paglakaw-lakaw. Si Mama Yet, hi na si Ma'am Yet. Gari yaon ini sa Barangay 1 EMS Barrio, nagbabantay kan sa iyang may mga Indian Mingo duman ko yan sa arong ni Ma'am Yet. Wara, niyaon duman, naramduman ko dati. Ano so prutas katong dinaragi ni Mama Yet? Maray na pagkauto po sa gabos na nakaantabay and happy birthday sa gabos ang sisilibar ka na sa iyang kumplianyo na pagkaldaw petsa 20 na ngunyan kan Abril 2024 madalion sa naan panahon. Sabi niya siya sa kuya ka nakalisnal daw garisa na nga yadjal ngetig aayom ang aldaw ngayang ngunyan na ano po digdingon yan ngayang Abril ta makaskason ang dalagan, makaskason ang mga aldaw na nagaagi. And of course, sa mga namasunod na simana, dakol na mga activities po ang aarantabayan ta. Pagbubukas kan Palarong Bicol 2024. Ini palan ko yan, sige buhon ini po.
sa tulong syudad digdi po sa probinsya kan Albay. Magiging main host kaini iyo po an Legazpi City. Tapos igwa dyan kigigibuhon ng mga sporting events sa Tabaco and then sa Ligao. Pero unlike duman sa mga nakasanayan takan mga nakalispang taon na sarabay-sabay, maski grabe ang init ura, nagpapadagos ang mga events. Ngunyan na taon, 2024, mapautob po ni na magkakanigong adjustment an mga organizers. Para man syempre matawan ni na proteksyon ang salud kan mga kaakian ta itong sumang atletang mabali, mapartisipar po dyan sa activities na iyan. Mala dyan sa may parte kan na Tabaco, actually digdi sa actually digdi sa syudad kan Legazpi, asay duman sa Tabaco, tigi in-house na kuya nam sa mga atleta. Nagkakaigwasin din 1 week preparation pag ensayo kan mga atleta. And po digdi, sabi ni Giovanni, pabakal tabi, duwang yelo. Oy brother, magdigdi ka sa estasyon, ituro ta ka, digdi sa estasyon, wala ki yelo. Pero ituro ta ka dyan sa may inutan, 25 ang kada kilo. Ano ko yan Mamili ka dyan, digdi sa ampangan ta, or digdi sa duman sa may inut-inutan. Pero mas prefer ko kuya so tigki kilo nang duman sa may inutan. Sabi ni Kuya Ron Arana, good PM Angel watching from Bacoor, Cavite. Si Sir Alvin Uy, sabi na, hi Ma'am Angel, may internet po, nakita kita sa screen. Digdi kaya Sir Alvin talaga, until now, wala ako didiki internet. Kay Ma'am Shirley Antiquera Bolaños, nakaantabay ngunyan. Kay Kuya Brandon Mabili, nakaantabay ngunyan sa iyang lokasyon. Kabati daan Mabilin, Milyares family dyan sa Purok sa East, Ipaanaw. Advance Happy Fiesta daan ngunyan na si Man. Uy, usong-uso bagang ngunyan ko enams na ang fiestahan na malaog na ang bulanin Mayo. Basta ako, natutubod ako na pag may fiestahan, dapat permi po kamunin may pasigurong plastic. Natangaya Angel, pag day mo kinaya sa imong niluwag na pagkaon, ipatos mo, darahon mo tabi sa indong mga harong. Pero ingat-ingat ka mo dakol po bagang may mga nakalihis na aldaw. Po digdi may mga abiso na mga health expert. Manungod po sa mga day dapat na konsumuhon. Naramdaman ko si Dr. Chris, sabi na iwasan da ako yan sa mga salty food. And then itong mga processed food. Pero ilingon mo yan dyan, kuya, sa nagakaon sa likod mo. So, kasubagong lalaki digdi, ilingon mo ang bigakaon yan. Kung kasubago ako ang nagngunguya-nguya, ngunyan siya na. Day kabi magkaon kay Dakol, dapat i-ready mo ang tulak mo para duman sa reception. So, para sa kuya, ika na ang bahala. Sabi ko sa imo yung mga Tupperware ako dyan, pwede mong darahon iyan tod-tod duman sa reception. Maray na pagkaudto kay Ate Yuki, kay Ate Norily dyan sa Barangay Taysan. Ate Arani na po baga ang fiesta dyan sa Indo, duman kinakagawad Will France Korea. Nailing ko na su preparasyon hindi. Ate Norily, Ate Nuki, Ate Yuki, maray na pagkaudo dyan sa familia Aringo, dyan po sa barangay Taysan, Legazpi City. Sabi ni Kuya Gerald Aranya, good PM po, pa shout out kay Mama Lola Trining Mangampo. Here po siya sa Liave Compound. God bless all over the world. Si Kuya Gerald, gari ka subagong aga niya, ini dyan sa may parte kan, sa kuyang lokasyon. Dyan lang yan sa southern part kan Legazpi. Wara kim harayong lakaw si Kuya Gerald. Regards po Kuya Gerald sa imong pamilya, kay Ate Sally and then sa mga bibi. So kakawat ni Bibi Iya naon duman sa sarong sa harayong barangay. May atindiran siya duman na event, kaya niyaon siya duman, kaso hapon pa siya naguli. Sabi ni brother ni Giovanni, ang pangarang pati kay ni Kuya Nems po,
Giovanni Carl Bantog di mabugti. Oy, bawal kakayan mo niya na tiga ano mo sa kuya, tiga offer mo ta mainiton. Pero yan sa mga ipinagbabawal na inumon, sabi ni Dr. Chris Gianan. Maray na pagkauto sa Daddy's Angel. Diyan po yan sa Barangay Sagmin, Kaampang Kaiyan, an Rabvax Animal Bite Center. Maray na pagkauto kay Ma'am Tet Aldana Hakub. And then sa mga taga Rabvax. Ano po man Kuya Nems? Ako talaga, literal na mapaara muna. Ang nakaiwan, ulukon sa ko si Kuya Nems. See you ngayabe mga August. Ang nakaiwanan ko po sa Nada Technical, si Kuya Nems Flora. Sa IT naman po dyan si Jerome Martinez. Sa production si Shara Leron. Ay, duman po sa mga nagme-message sa DCGB News Online, sa mga naghihirling. Di ko po may scroll, di ko mababasaan sa inyong mga comment. Wala nga ni pong internet digdi sa right side ko, maging digdi man po sa left side ko. Sa production si Shara Leron, sa newsroom naka-monitor po dyan ang samuyang news director as si news manager Sir Mar de la Cruz. Ito Kuya Nems, nag-message na si Ate B sa kuya, di ko pa rin na-open. Sabi ni Ate B, mabakasyon ka na dyan. Opo Ate B. Gari baga masara mo ng buhay kang mabakasyon na din. See you around po Ate B. Ako po ang sanong nakakaibahan. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. I-schedule ang pagpaplansya ng isang beses sa isang